Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Tó onorallá aijja video loi aiyí ze video gán e fuagara loi. Guys, onora hom beci e fuagare bekkúne siniban. Ar e fuagare sobcete beci sinibo de añárar dhílla young fuainde, añárar dhílla youth fuainde. Zará fonná forer, tará aró beci sinibo. Tó guys, e fuagar nam óilde Soidullah. Ar e fuage social media mazé nam diyé de Mong Soidullah. Guys, e fuaga ehón America, Bangladecór kempottí giyé de. Ar keéngorí giyé hoitó sailé, e fuaga Bangladecór kempottí scholarship loinai giyé. Scholarship hoó de yián ki hoitó sailé, scholarship hoó de yián eilla ekkán ziníc, ze ziníc gán bibinno dóronor university ttí ar bibinno dóronor organization ttí fonná foribólla scholarship di táke, ze manúic ínottí thiañ diyóne fonná foribár kómota no táke, taráre de de. Ar fuain ín zodi fonnár mazé barí gorí dite gile. Tó guys, tó aññí aijja e fuagare loi kiyólla video banai hoitó sailé, guys, e fuagalla honó e video gán honó dóronor negative and positive video no. Guys, e video gán óilde e fuagaye kissú hotá hoiyé e fuagar ID t. Tó aijja e hotá gán ar e video gán aññí onorár sámmottí ainní, aññí onoráre fúnaito sair. Kiyólla hoitó sailé, aññí fúinni, onoráttu fúnon sa. Tó guys, ar e fuaga America zaiyóne kissú time, mani fottóm fottóm beci haz goijjíl Rohingyalla ar Rohingyar community lla. Tó guys, ekká gorí dur honó haz goró no goró tó hoi no fari, lekin fottóm fottóm beci highlight ot accíl e fuaga. Tó guys, aññí yián no hoiyúm de ki ite highlight ot accíl, en time ot ite Rohingyalla bálai goijjíl, ehón time ot bálai no gorér, éilla honó dóronor hotá no hoiyúm aññí, éilla honó dóronor hotá hoibar añáttu right ó nai. Guys, aijja onoráre hoiyúm de honnán, e fuagaye ekkán video tuillé e fuagar ID t, ze video gán aññí saiyí, ar aññí saiyéne báffi de, añáttu onoráre daháito mone hoór. Tó hétolla aññí e video gán banaiyí de. Guys, beci hotá no barai solon, video gán ekká gorí sai, onorá són, aññí ó sai, añára bekkúne ekku fúañti sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar video Rohingya civilization 3 nombor video. Aijjar video topic óilde, onora Rohingyar añátiya dujjé de party zetará asé, tarare ki support goró naki no goró? Goille goró, no goille no goró, yián honó tor hotá no. Kintu fottíggua Rohingyattu e hotágan buzí fara foribó de ki hoilé, añátiyar adóijja Rohingyar hók hoó de honódin faibó nái. Zetará niki mone goré añátiyar adóijja Rohingyar hók faibó, ítara hók edde ar gulami, e cis duniyanor forók gorí no fare. Ar añátiyar dujjé de añárar party zetará asé, ítara ze hóraf ham goijjé, zeilla zeilla endilla Rohingyar interest or hélaf ham ókkol goijjé, ín beggín document goijjé asé maincóttun. Zetará support goró, ítara yíanore ignore gorí no fariba. E group ibá endilla ham, endilla hóraf ham goijjé, ibár foundation endilla thík nái hoó de, ín beggín maincóttu evidence proof goijjé asé, ín collect goijjé asé, ínore honóttu ki gorí no fariba, deny gorí no fariba, endilla asé. Ar zetará support no goró de asó, no goró, thík asé, problem nái. Kintu ede Rohingya añátiyar dujjé de party bútor endilla endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé, zetará nizor dile jane, nizor koumolla buliyóre, nizor jan dibolla buliyóre, sóiyi dile Arkanor zaiyóre mura mura zore zore bidedde, mura mura duñredde, endilla báiyain eda asé. Ítara WFP r ration háiye kemot boite farito. Yián ki gora foribó, nizottú yián acknowledge gora foribó. Ítarar un accept no goró. Kintu iín ki gora foribó, acknowledge gora foribó, endilla báiyain ó, añárar báiyain ó bútor asé. Toi añárattún endilla honókkan step no lon sa, ziyánor duara, honókkan endilla kessú no goron sa, ziyánor duara añára fura Rohingyar nam hóraf ó. Yar fore zetará support goró de asó, añárar añátiyar dujjé de party ókkolore, onoráttu hokkán ham félai fela foribó. Ek nombor mazé óilde Facebook ot, yátoba giya Twitter, endilla social media ókkolor mazé fake account banai banai gail di félai fela foribó. Gail dile no sine tuáñre, kintu añátiyar dujjé de party ibáre represent gorí hotá hoó de hotálla. Maincóre honóttu gail diyóre, dóñk diyóre, maincóre ki convince gorí no fare. Ín félai dógoi, endilla ín félai dógoi. Gail de din de, gail don mani to, fake account gua kúliyóre maincóre durma gail don mani to hoóidde, aññí gail di diyan, aññí accept no gorí ne, etolla fake account loi gail di. Challenge goró, giya nizor profile loiyóre aiyó, nizor identity loiyóre aiyó, aiyí bade maincóre convince goró. Yián óilde hotá. Fake account loi aiyóre maincóre gail di, maincóre gail di convince gorí no faribá to, gail diyóre aró maincór mind, Aró endilla Rohingya ókkolor minds ki gorí zaiboi de? Endilla añátiyat zodi group inor uttú in manúic endilla hóraf de. Eçé hádde manúic in beggún hóraf de. En hoiyé mind aró ki ói zaiboi de, céñc ói zaiboi de. Ótolla onorattú félai di fela foribó. Ar zetará niki support no goró de asó, onorattú necessary steps ókkol dowa foribó. Kiyólla añárar añátiyat sára añárar cánti nái, añárar hók nái. Assalamu alaikum warahmatullah. Guys, onora video gán saiyó né? Onora video gán saiyó de dekíle to hámaká onora buijjón e fuagé ki hoiyé de yián. To guys, onorattú e fuagár video gán saiyó né keén laiggé? Ekká gorí comment box or modde hoi aiccón. Ar e fuagé zin hotá hoiyé, iín onottú keén laiggé? Ekká gorí one ekká cúñço mikká gorí ekkán comment gorón e video r modde. Zahate añí onorar comment gán dekí one e fuagálla onorar dilor modde ki guzorer de yián buzí faribán. To guys, ar beci hotá no barai, ar video eddúr, onorattú sai no bála lagile like, comment, share gorí onora face tákiba, noóile video ar anat tákim, onora bekkúnore gom ban. Guys, eddúr video sai no bála lagile dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.